네, 우리 오늘 말씀의 제목은 5천 종족으로 향하는 문입니다. 사샤 목사님 마이크 안 켜져 있는 것 같아요. 음소거를 네네, 안녕하세요. 켜져 있어요. 목사님. 네, 지금 네, 왔어요. 네. 5천 종족으로 향하는 문입니다. Сегодня тема называется «5000 племен». Дверь для 5000 племен. 우리 지난주는 5천 종족을 살리는 길이었습니다. На прошлой неделе мы говорили о том, что путь для оживления 5000 племен. 이번 주는 5천 종족으로 향하는 문이라는 언약을 우리 붙잡고 다민족의 전도 선교의 언약을 붙잡아야 되겠습니다. Сегодня называется тема «Двери для оживления 5000 племен». За это слово мы должны ухватиться. 자, 바울은 끊임없이 이 회당이라는 현장을 곳곳에서 들어갔습니다. Павел, он не упуская ни одного, постоянно входил в синагоги. 자, 다민족 이 5천 종족을 살리는 길은 TCK라는 결론을 우리는 가져야 돼요. И для оживления 5000 племен заключение является TCK. 자, 그렇다면 그 5천 종족을 살리는 이 TCK를 살리는 문이 어디냐라는 것을 우리는 알아야 됩니다. Нам необходимо знать, где являются двери для оживления 5000 племен из 37 стран. 바울이 이 사도행전 18장 고린도의 회당에서 브리스길라 아굴라를 만나요. Говорится, что в Деянии 18 глава, сегодня мы как прочитали, что в Коринфе встретились Прискилла и Акила с Павлом. 이 브리스길라 아굴라가 에베소라는 지역에서 회당에서 동일하게 아볼로를 만납니다. И потом, после этого, Прискилла и Акила, входя в Ефесе, входя в синагогу, они встретились с 자, 그 말은 5천 종족을 향하는 문은 회당이라는 거예요. 회당. И для оживления 5000 племен это есть училище. 지금 우리가 언약으로 붙잡아야 되는 회당은 지금 우리는 대학입니다. 대학 사실은. Сейчас, в наше время, синагоги — это есть университет. 저도 이제 대학 사역자인데 대학을 그냥 생각하는 것이 아니라 대학은 하나님의 큰 계획이 있는 현장이에요. 사실은. Я, ведя служение в университетах, думаю о том, что там есть большой план Бога. 사실 저는 우리 렘넌트들을 대학까지 올바른 렘넌트들의 흐름으로 가져가면 전도와 선교 운동은 정확하게 일어난다 생각을 합니다. Если ремнанты будут идти по правильному пути оживления, тогда будет получаться проповедование миссионерства. 우리 렘넌트가 대학 때까지 올바른 복음을 가지고 성장하게 해야 돼요. И также, если они будут иметь правильное Евангелие, тогда будет свершение. 왜냐하면 지금 대학은 수도권에 있는 대학이 지금 10%예요. 10%. И сейчас есть такие университеты, которые успешны, это 10%. 지금 유학생이 30만 명인데 수도권에만 45%, 50%가 지금 서울 쪽의 대학을 다니고 있어요. 10명 중 1명이. И говорится о том, что если посмотреть на университеты, если взять университет Сеульский, там если 300 тысяч, то 3000 это есть иностранцы. 이 지방의 대학들도 사실은 한국 학생들이 굉장히 지금 없기 때문에 외국인 학생들을 굉장히 많이 이제 해외에서 데리고 들어오는 상황입니다. Из-за того, что в Корее и Южной Корее не хватает студентов и учеников, сейчас очень много приезжает иностранцев из-за рубежа. 그래서 5천 종족을 살리는 5천 종족으로 들어가는 그 문은 어디냐면 대학이에요. И что является дверью для оживления 5000 племен? Это университеты. 그 현장에 TCK 인재가 있습니다. И там существует также TCK. 그게 누구냐? 아볼로예요. Это есть Аполлос. 아볼로라는 이 명확한 복음은 모르지만 똑똑하고 복음에 대해서 알고자 희망하는 이런 인재가
에베소 회당에서 브리스길라 아굴라가 만나요. И Аполлос, он был на самом деле очень умным человеком, и вот имел какую-то силу, и встретился с Присциллой и Акилой, и он осознал Евангелие. 그래서 사실 우리 지역에 있는 이 대학들은 너무 중요해요. И в нашей местности университеты, они очень важны. 왜냐면 그 현장에 TCK를 살릴 수 있는 문이 있기 때문이에요. Почему? Потому что это является дверью для оживления CCK. 그 언약을 붙잡은 중직자 한 사람이, 전도자 한 사람이, 렘넌트 한 사람이 고린도 교회의 300%가 회복되어지는 응답으로 나타나요. И если будет один лидер верующих, также один служитель и один ремнант, тогда они смогут восстановить подобно тому, как 고린도의 300%는 사도행전 18장 4절에 브리스길라 아굴라와 바울의 만남이에요. И в Коринфе, восстановившись в 300% ответе, Присцилла и Акила, они встретились с Павлом. 저는 분명히 대학 어딘가에 하나님이 준비해 놓은 사람이 있다라고 생각을 합니다. И в университетах есть подготовленный Богом человек. 그 사람을 통해서 사도행전 18장 26절에 에베소 회당에서 복음을 전하는 아볼로와의 만남이 이루어져요. И говорится, как Деяние 18 глава 26 стих, говорится, что услышав Акила и Присцилла, они точнее объяснили Аполлосу путь. 그래서 18장 26절에 그가 회당에서 담대히 말하기를 시작하거늘 브리스길라 아굴라가 듣고 데려다가 하나님의 도를 더 정확하게 풀어 이르더라 기록되어져 있습니다. Там написано о том, что он начал смело говорить в синагоге, услышав его, Акила и Присцилла приняли его и точнее объяснили ему путь Господень. 고린도의 300%는 전도자 바울의 100%예요. И Коринфской церкви 300% ответа это есть благовестник Павел 100%. 그 안에 예비된 제자, 중직자죠. 제자 브리스길라 아굴라 이 부부 이 제자의 100%입니다. И также подготовленные Богом ученики Присцилла и Акила на 100%. 그리고 가장 중요한 렘넌티오 TCK인 이 아볼로라는 지역, 아볼로, 에베소라는 지역에서의 이 아볼로, 이게 차후의 고린도 교회의 300%입니다. И также был в Ефесе был подготовлен Аполлос, который он пошел в Коринфскую церковь потом. Это есть 300%. 그래서 우리는 지금까지 렘넌트라는 언약을 붙잡고 오늘까지 인도를 받았어요. И наши ремнанты, уплатившие за завет, до сегодняшнего дня они есть. 왜냐하면 지역을 살리기 위해서. Почему? Потому что нужно оживлять местность. 근데 이것이 이제 선교의 300%로 준비되어집니다. И также нам нужно подготовиться на 300% относительно миссионерства. 제가 예비 대학생 수련회 이번에 갔다 왔잖아요. 우리 수연이 또 응재가 이제 대학생이 되기 때문에 예비 대학생 수련회를 다녀왔어요. И вот мы с этими ремнантами, которые сейчас назвали, ездили на обучение. Да. 아마 뭐 우리 이진우 장로님이나 박선영 권사님이 이제 저희 위 선배 세대이기 때문에 그 우리 세대와 지금의 세대가 좀 달라진 게 있다면 딱 하나예요. 다민족이라는 어떤 파트가 생겼어요. И между взрослым поколением и вот нашим поколением есть одна разница, говорит, это о том, что 대학 является системой. 대학 안에 이 다민족들을 캠프하는 다민족 캠프 이 설명회가 막 생겼어요. И что сейчас мы делаем о том, что в университетах поднимаем кампанию среди иностранцев. 그래서 뭐 이번 겨울에 했던 여름에 했던 저희 교회에서의 이 안산 캠프 뭐 이런 포럼들 그리고 설날에 했던 그 서울 지부에서나 또 대전에서나 진행했던 이런 다민족 캠프에 대한 소개들 이 새내기들한테 그런 소개들을 하더라고요. И вот летом была кампания благовестия среди университетов, и мы заходили туда, выходили и вместе вот общались с этим студентом. 올바른 회당 운동의 선교 300%는 대학인데
중요한 우리 렘넌트 제자에 뿌린 여러분들의 씨앗이 선교의 300%의 시작입니다. И вот среди университетов, находясь в компании Благовестия, мы должны найти одного подготовленного ученика среди ремнанта и вот подготовить его. 그래서 렘넌트를 저는 대학 때까지 흐름이 정확하게 잘 인도한다면 올바로 선교 운동할 수 있습니다. И если мы будем до конца получать в компании Благовестия среди университетов получать руководство, тогда может подняться движение миссионерства. 자, 대학 때 왜 떠나냐면 중고등부 때 뭐가 잘 안 이루어졌다라는 거예요, 사실은. На самом деле сейчас не очень хорошо поднимается вот это движение. 초등부는 그냥 따라가죠. 근데 중고등부 이 시기가 저는 그래서 중요하다라고 생각해요, 사실은. И на самом деле маленькие дети, вот маленькие младшее поколение, они хорошо следуют, но уже более взрослое поколение, они не очень хорошо следуют. 왜냐하면 대학의 전도와 선교의 흐름을 준비하는 시기이기 때문이에요. И поэтому нужно подготовиться относительно компании Благовестия в университетах. 그래서 우리가 외친 이 렘넌트 운동이 이제는 사실은 TCK 운동으로 지금 이제 완전히 우리는 돌아서야 됩니다. И также, ведя это движение среди ремнантов, нужно понимать TCK движение. 자, TCK 뭐냐? 중요한 하나님이 예비하신 학교 안에 강대국을 살릴 자들이에요, 이 사람들이. И TCK это те, которые подготовлены в учебных заведениях, и они будут отражать большие государства. 그래서 CCK, NCK 이러한 인물들은 복음을 핍박하고 복음을 들어본 적 없는 사상과 종교 때문에 어려운 무슬림 국가나 이런 어떤 사상의 국가들 때문에 복음을 알지 못하는 이러한 후대들도 들어와 있다라는 거예요, 대학에. И CCK и NCK это те, которые, даже если это мусульманские страны, мусульманское получают мусульманское влияние, и из-за этого они не могут слышать благовестие. 이게 지금 한 나라의 응답입니다, 사실은. И ответом является одна страна. 그래서 월요일 날 세르게이 사샤랑도 매주 이제 말씀 포럼하고 또 특별히 지난주는 이 세르게이 사샤 지금 한국을 계속 들어오고 싶어해요, 사실은. И сейчас вот мы раньше мы тоже проводили форум с Сашей и Сергеем, и сейчас тоже проводили на прошлой неделе. И вот у них сейчас большое желание приехать в Южную Корею. 근데 지금 세르게이 사샤가 한국에서 거주할 수 없는 문제는 비자 문제죠, 사실은. И сейчас самая большая проблема это виза. 그래서 결국엔 대학을 들어가야 돼요. 들어가지 않는 이상, 어학당을 들어가거나 대학을 들어가지 않는 이상은 지금 일도 할 수 없는 사실 그런 상황의 비자를 이제 상황이죠. 그런 상황. И сейчас такие обстоятельства, ну, может быть, от того, что сделать университетскую, поступить в университет и сделать таким образом визу, как бы вот такое. 그래서 김하준 성도랑 엠마랑 저랑 이제 세르게이 사샤랑 같이 이제 이야기를 좀 나눴어요. 좀 비자적인 부분을 이야기를 하고 싶다 그래서. И вот мы хотим вот с этим президентом Владимиром Рогозиным, Сашей и Сергеем вместе вот пообщаться. 근데 좀 인상적인 건 이 세르게이 사샤가 지난주 다민족 예배 때 그 회당에 대한 이야기 그걸 하면서 어학당이라도 자기가 좀 들어갈 수 있으면 좋겠다라는 이제 자기가 투자를 해서라도 좀 들어가고 싶다라는 이야기를 하더라고요. И на прошлой неделе мы говорили о том, что хорошо было бы, если поступить войти в синагогу, то есть в учебное заведение, и ну как бы вот об этом общались. 그래서 지금 몇 개 학교들을 좀 장로님 통해서라든지 아니면 또 김하준 성도가 또 학교에 아시는 분들이 좀 있어서 지금 알아보고 있는 상황이에요. И вот это, об этом обстоятельстве сейчас вот знает Ким Аджун, получается, этот человек, и вот этот человек. 뭐 오든지 안 오든지 하지만 감사한 건 이 세르게이 사샤가 어떤 말씀 가운데서 이 회당이라는 정확한 언약을 붙잡고 있는 게 참 너무 감사하더라고요. И благодарение о том, что вот Саша и Сергей сейчас получается, но они держатся за завет для того, чтобы пойти в синагоги. 결국 이 대학 안에 중요한 하나님이 예비하신 선교의 문이 있다라는 거예요. И в заключение в университете, внутри университета, нужно вот подготовленного Богом человека найти для того, чтобы открыть двери миссионерства. 그래서 렘넌트를 통해서 TCK와 한 나라가 살아나는 선교 300%를 하나님이 응답하실 겁니다.
И ремнанты сетей в одной стране, они должны получить 300% ответ. 그 응답의 300%는 오늘 본 본문에서 고린도전서 3장 6절에서 나옵니다. И этот 300% ответ сегодня мы с вами читали о том, что в Коринфах он выходит. 자, 고린도 교회가 이제 아까도 목사님 말씀하셨지만 여러 당파들이 생겼어요. И вот в Коринфской церкви там говорилось о том, что вот поднимались такие какие-то обстоятельства. 왜냐면 일단 고린도 지역에 있는 성도들 자체가 다 외국인이었다라는 기록이 거의 많아요. 대부분 외국인이었다. И на самом деле, если посмотреть, в Коринфской церкви было очень много иностранцев, почти все были иностранцы. 그러다 보니 본인들이 갖고 있던 어떤 종교적인 거나 이런 색채가 당파를 짓게 만드는 거죠, 이제. И вот там что они делали? Вот они собирались вместе вот, и вот создавали такие 자, команды. 누구의 당파냐? 한쪽은 바울의 당파. 왜냐면 바울이 시작을 했으니까 고린도 교회를. И кто сделал это все, это является Павлом. Ну, вот Павел, он является началом. 한쪽은 이제 지금 전도 운동을 하고 있는 이 아볼로, 이 당파가 이제 대립을 하고 있는 거예요, 교회 안에. И потом внутри церкви последовал вот Аполлос, который вот последовал за этим всем, и вот он тоже стал таким человеком. 자, 근데 전도자 바울이 고린도 교회에게 하는 이야기예요, 지금 이게. И вот сегодня благовестник Павел рассказывает о Коринфской церкви. 고린도전서 3장 6절에 나는 심었다라고 기록하고 있어요. И в 1 Коринфянам говорится о том, что у меня нету силы. 자, 우리가 자꾸 응답을 누가 했네, 뭐 했네, 어쨌네 자꾸 이 기준으로 가면은 선교를 할 수가 없습니다, 여러분. И если смотреть с точки зрения о том, что это такой или это такой, тогда с этой точки зрения невозможно быть миссионерством. 목회자들도 하나가 될 수 없는 이유가 뭐냐면 저 사람이 하는 거, 내가 하는 거, 뭐 사실 우리 구루터기 선교회도 마찬가지예요. 이제 하다 보면 나올 겁니다. 이 사람이 하는 거 하잖아. 내가 하는 거. 어떤 전도 선교의 기준보다 누가 흐름을 가지고 있냐 이거에 관심이 많아요. И на самом деле не тот человек, который смотрим на того человека, так смотрим. Человек, который следует за течением, вот на этого есть внимание. 그 이 말을 아볼로가 한 것도 아니고 바울 스스로가 합니다. 나는 심었고. И вот говорится, что об Аполлосе Павел пишет, что мой ученик. 아볼로는 물을 준 자다. И вот говорит, что он проливал слезы ради Аполлоса. 내가 심었다면 아볼로는 그 역할을 감당한 이후에 세우는 자였다. 이런 기록을 이제 말하고 있는 거죠. Он говорит о том, что для того, чтобы поднялся Аполлос, вот я предлагал, вот, возможно, все в молитве. 근데 중요한 것은 오직 하나님께서 자라나게 하셨나니라고 기록하고 있어요. И тогда, что произошло, воздали славу только Господу. 자, 여러분, 씨앗을 심는 건 사람일 수 있어요. И вот CIS, там вот получается человек, он сможет это сделать. 자, 물을 주는 것까지도 사람일 수 있어요. Даже если он будет делать, но он дойдет до смерти, но он может совершить это. 하지만 식물을 살아나게 하는 가장 근원은 빛입니다. 빛. И он, почему? Потому что он является светом на месте. 빛이 있어야 영양분이 섭취가 되고 이파리가 힘을 얻고 쭉쭉 뻗어나가요. И если будет этот свет, тогда будет в каждом шагу будет проявляться совершенно тьма. 빛이 없는데 물만 준다. 올바른 생명력을 발휘할 수 없습니다. И если не будет проявляться свет, не будет осуществляться движение жизни. 자, 우리 선교의 300% 또 이 중요한 고린도의 300%는 하나님이 역사하지 않으면 불가능한 일이에요. И даже если будет проявляться 300%, и если Коринфской церкви у нас, но если не будет действия Бога, невозможно это делать. 전략이 없습니다. 땅의 주인은 우리일 수 있지만 기르게 하시는 자는 하나님이에요, 하나님. Почему? Потому что хозяином, господином этого пути является Бог. 빛 대신 하나님의 귀한 역사가 나타나야 다민족 제자를 세울 수가 있어요. Если проявится действие Бога, могут подняться ученики среди иностранцев. 대학 안에 그리스도의 빛이 있어야 TCK 전도자와의 만남을 하나님 허락하세요.
Если в университетах будет проявляться свет Господа, тогда будет происходить встречи с подготовленными. 지금 안 на타났다 그래서 없는 게 아니지 않습니까? И сейчас это есть, не встает, нам не так надо судить. 하나님이 역사를 하셔야 돼요. Бог это может сделать. 그래서 어제도 그러니까 데니스가 러시아에서 초콜릿 선물로 아주 좋은 거를 보내줬어요 저한테. И вчера вот Денис, он, получается, отправил мне российский шоколад в подарок. 근데 그걸 하필 또 삼촌을 통해서 보내줬어. 삼촌을 통해서. Вот через дядю он передал. 그 삼촌이 집에 한번 오라 그래서 어제 밤에 이제 다 마치고 이제 집을 갔는데 삼촌 친구가 또 와 있더라고요. И вчера вот, получается, когда вечером я к ним пришел, там и друг тоже был этого дяди. 그래서 하필 그 삼촌 친구 이름도 데니스예요. 똑같아 이름이. И имя друга это тоже Денис. 이제 그 집에서 같이 이야기 나누면서 뭐 자녀는 몇 명이고 어디 사셨고 한국에 몇 년 계셨고 뭐 이런 여러 가지 이야기들을 또 나누게 됐어요. И вчера вот мы общались о том, что откуда ты приехал, когда ты приехал в Корею, сколько ты уже здесь живешь, где ты живешь, вот общались. 그래서 이제 제가 할 수 있는 캠프가 뭐 이제 우리 크리스마스가 이제 있으니까 삼촌, 제가 삼촌이라 불러요 그분을. 삼촌 크리스마스 파티를 한번 좀 오셨으면 좋겠다. Я сказал о том, что у нас будет Рождество, и хорошо бы, если вы придете на Рождество к нам. 그래서 데니스랑 통화하면서 데니스한테 이걸 좀 설명해 주라 뭘 하는 건지 설명을 해주고 이제 또 이야기를 나누고 그 삼촌 친구도 자녀와 함께 와라 이제 이야기를 좀 나누게 됐어요. И Денису тоже объяснил о том, что такое это, и хорошо бы, если бы вы тоже вместе пришли с ним. 근데 이분이 우리가 도와준 것들이 좀 많고 자녀, 자기 딸 경찰 관련된 거나 비자 관련된 거나 뭐 이런 것들을 이제 도와준 부분들이 많기 때문에 굉장히 사실은 좀 고마워하세요. 이제 우리 교회를. И вот он тоже благодарил о том, что были вроде какие-то проблемы с визой, и, может быть, с полицией были проблемы, у дочки какая-то проблема были, ну, тем не менее, всё. 그래서 자기 딸이랑 아들들이랑 다 데려가 되겠냐? 그래서 아유 다 와도 된다. 그냥 와서 식사하시고 한번 복음을 들어봐라. 이제 이야기를 했죠. Вчера сказал о том, что вместе с дочкой и сыном хорошо, если вы придете и услышите благую весть, вместе покушаем. 그 사람들이 뭐 제자일지 아닐지는 전 모릅니다. 하지만 우리는 계속 씨앗을 뿌려야 돼요. Если мы не будем, получается, пускать корни благой вести, тогда постоянно будут трудности. 뿌린 만큼 열매가 육신적으로는 나타나지 않을 수 있습니다. И если не будет корней, тогда только будет плохое все проявляться. 하지만 우리가 심었으나 기르게 하시는 이는 하나님이시기 때문에 그것 또한 우리가 알 수 없죠. И так как является нашим путем, является хозяином нашей жизни, является Бог, Он все знает. 그 데니스는 말을 안 해요. 말 안 하고 너 광주 언제 간다 그랬지? 웬만하면 내가 동생이 거기 있으니까 중국을 한번 갈게. 어제 얘기를 하더라고요. И вчера тоже говорит о том, что там был братишка тоже, и он говорит о том, что надо пойти. 그 다민족 교회에서 지금 우리 선교하러 가는 건데 다민족 사람들이 지금 다 모이게 생겼어요. 세르게이 사샤랑 데니스도 지금 한번 다 중국 한번 가고 싶다고 다 이야기를 하더라고요. И в нашей церкви вот тоже я тоже говорил о том, что есть Сергей Саша, и есть также Китай, и очень хочется пойти туда. 그래서 우리는 작은 사역 같지만 이 사역을 지속해야 됩니다. И в этом маленьком служении, может быть, которое мы ведем, нам надо постоянство. 근데 이것을 지속할 수 있는 것은 오직 방법이 없어요. 복음을 각인하는 것밖에 없습니다. И в этом служении нужно, чтобы получилось только пустить корни в благовестие. 그리스도의 복음이 우리에게 각인되어지는 것만이 선교의 문이 열리는 길이에요. И только тогда, когда Христос пустит корни в нас, откроются двери миссионерства. 사람들은 방법에 집착하지만 우리는 믿음에 집중해야 돼요. И человеческим методом невозможно, но наша вера это все. 그리고 복음 뿌리 내려야겠죠.
И поэтому пустить нужно корни благовестия. 그리고 복음이 체질되어져야 됩니다. Им нужно, чтобы Евангелие стало нашей сущностью. 그래서 지금 주어져 있는 우리의 현장, 사실은 우리 교회분들이 대학을 놓고 기도해 주셔야 돼요. И что, за что нужно молиться нашим верующим, это за университет. 제가 대학 사역을 하기 때문에도 있겠지만 대학의 현장은 5천종족으로 가는 문입니다. И вот я веду служение из-за того, что в университетах я вижу о том, что это является путем, дверью для оживления 5000 племен. 그리고 저는 우리 대학생 아이들이 너무 중요하다 생각해요. 그래서 올해 대학 예배를 사실 시작을 한 거예요. И насколько важны те студенты, которые приходят в нашу церковь, поэтому я начал это служение. 왜냐하면 그 다민족들이 들어와 있는 현장에 만날 수 있는 사람은 사실은 저보다도 대학생들이에요. И поэтому, смотря на меня, еще важнее то, что мы встречаемся с этими студентами. 저는 일단 목사라는 그 타이틀 때문에 아이들이 부담스러워해요. 일단은 벌써부터 시작부터. И я говорю о том, что я пастор, и многие вот дети, вот они немножко так. 근데 대학 제자들이 힘을 얻고 선교의 ма음을 담으면 분명히 그 대학의 현장에 중요한 다민족 제자를 하나님 붙이실 거예요. Если мы ухватимся за завет и будем ходить в этим содействии, Бог прикрепит такого ученика, через которого будет осуществляться миссионерство. 그래서 우리 교회의 지금 렘넌트 사역은 사실은 선교 운동의 시작입니다. И сейчас среди движения ремнатов нужно осуществлять движение миссионерства. 그래서 그 언약을 붙잡고 또 우리 몰도바에 있는 세르게이 사샤도 회당을 붙잡고 기도하세요. 회당. И также в Молдавии Сашей и Сергеем нужно молиться за оживление учебных заведений. 지금 나이가 저랑 동갑이에요. 37입니다. 37. И сейчас возраст уже там, что 37? 야, 만약에 어학당 들어와도 니네 돈도 못 벌어. 근데 괜찮아. 근데 그렇게라도 뭐 대학 안으로 들어가고 싶다. 이제 이야기를 하더라고요. И, может быть, не получается заработать деньги, но нужно войти в университет. 그리고 한국에서 대학교를 다시 입학을, 왜냐면 절차가 그래요. 어학당 갔다가 대학을 들어가는 게 절차긴 하거든요. И вот если будет поступление в университет, тогда может приехав в Корею, будет поступление в университет, вот возможно это. 그 언어를 잘 준비하면 이제 복음을 좀 잘 또 정립을 할 수 있겠죠. Нужно подготовить язык и также подготовиться в благовестии. 하나님이 어디로 인도하실진 모르지만 우리의 문은 회당입니다. Когда будет проявляться действие Бога, мы не знаем, но наш путь это есть синагога. 그래서 그 언약을 붙잡고 승리하는 귀한 다민족 전도 제자 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы, ухватившись за этот завет, вы в этом служении иностранцев одержали победу. 기도하겠습니다. Помолись. 사랑의 하나님 감사합니다. Живой Бог, благодарим Тебя. 몰도바를 축복하여 주시옵소서. Благослови Молдавию. 세르게이 사샤 선교사들을 축복하여 주시옵소서. Благослови миссионеров Сашу и Сергея. 우리 통역으로 헌신하는 사샤 목사님과 그 가정과 그 교회의 현장을 축복하여 주시옵소서. Благослови также пастора Саши, его семью и церковь. 특별히 12월 25일 다민족이 초청되어져 복음을 선포합니다. И благослови, чтобы 25 декабря мы могли передать Евангелие. 캠프 운동이 일어나게 하여 주시옵소서. Благослови, чтобы началось движение кемпа. 대학의 전도 운동이 회복되어지는 은혜를 허락하여 주시옵소서. Даруй благодать для восстановления движения Евангелия в университетах. 지금도 살아계신 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸사옵나이다. Молюсь за ныне живого Иисуса Христа. 아멘. Аминь.